Ta' parcajâ, sih. Ta' parcajâ, bulâ mokol kèna. Aram ya, Ghi, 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 langkong. Ghi. Selamat datang di channel YouTube Doni Asyar. Jangan lupa subscribe, like, komentar, dan bagikan ke seluruh sosial media tan-tarètan sadhâjâ. Salam sapè buru dhuli buru, sapè mèngghir dhuli mèngghir. Allè sepeda nomor bâri, Ji. Saporana, kana'. Nah. Doni tako' kèrèm makan ka abhârengnga Alim ka Saptang. Dul. Ta' parcajâ, sih. Ta' parcajâ, bulâ mongko kèra. Aram ya, Dul. Oke, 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 kelangkong. Oke. Bagi siapa juga? Apa mon alpokat bân namen, ya? Bibi ghulâ, Pak. Oh, besar. Kita ngejus, ngejus, ngejus. Bapak aja ngejus kan kakak bibi, ya. Bibi. Mau, ya.